الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا إخوتنا في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na terinkanda nan cu kuɲi lew, duna tonxonŋun naxati, ho ho go terinkanda nan kuɲi. Nan gona sibiti ɲa di, annabi ŋa xifillo. Hijiriya ŋa 1440 do sino sikke ga gemu octobre xason kabu 2021. O ga taxu tampille ke si o jabinden kamma xo lada moxo. Na Alla ɲaga subhanahu wa ta'ala, a na saxanu ku nema yagani furu. Yonkinu nema, ni xaboran ɲurwa, na kumme murondi da, ni tuma kandaro, no dina xallatu, yello sirugani siruɲi. Na watunton caga jama, na wattun baraken bagandi, ɲoxo ɲoxoyu, ni bagandi, honu dalla taxuno, i battendi. Sino tammi tammuro, honu dalla saxa, lani sahan kama, a wi sagondi. Gada hoho ɲa toyi, Alla ro ke ɲan xawa de. Wona ɲagana harka de, anno de man nan binno. Watunto, kasoranko, anni saga kati koronŋoy tampi. Terana benu ga hama kara, kahitin pi ɲagani kababa, xalisin pi ɲagani ba, kaso ɲagani ba, watte ɲagani ba, ya Rabbi. Yalla ngana, awa, tora ke bogi kammanni sagandi katta karay. Sire wo sire, an gar duwawu mundoyi, o duwanda, haro ga man toxonko, o duwanda. Ko ga dalla konno, orta ken banan banan konno. Na gunnelinŋo taranonŋa, kayitin pinu arnine wondi, gollin pinu, sawuraxan pinu, na buren po, sennen po, barakinten po, gabe, ya Rabbi. Arna taxandi misilmon lemmonŋa, na misilmon lemmun tanga duna tonxonŋu naxati, Afrique yani ba, Asie yani ba, downtown yani ba, Europe yani ba, arna misilmen lemmen tanga yigum manda yaxari ma, ni dinan tanga, ni naburun tanga, ni yonkinun tanga, arni tanga harame, arni tanga kafiraxo, arni tanga boney, arni tanga murtiye yelli tirni higana hammi bagandi. Xarangundano, Alla na xarangunden no na xada. Xarallemmo talibo, arna xa warjaxa tuwaxumu nahante Alla. O dore munde nge xarlanunŋa, ko fo da Qur'ana tanga, o ñu daga maysinŋa, o ñu daga mahadinŋa, o no wa Saudi, o no wa Egypte, partout dans le monde entier. O da ɲaga Alla misilmon lemmu tuwaxum po senne, a ho barakinte, anna taqiya. Xatantan tuwaxu, fitnan tuwaxu, sumpukutu tuwaxu, ndo debi kare tuwaxu, Alla, yalla nga nore mun tangay. Cankallan kaxundan poromandan barake. Kallenta bayina ga dalla moxo, moxo. Ammari, onta hari sagotini Alla, yalla nga nto kari. O ken konno. Annabi ɲimmun daga, xeyfaru daga, wollu a toxo koda, kun daga halle. On Alla ɲagana hinu hilliye, na kalle kene wondo da. Na ɲaga hana arna lato, a ga na kiɲe arna ne wondi hi sikkandi yello sire gana Alla ni. Kesiyo nu kuni tampille kesiyo. Lenki xallu, o billa garno kesiyo nun jabinin hari bina me simmandi yani de. Benu ga hinna murni maxa ni duran jabi tele ho, i ɲampin maxa. Harandan kelenki, harandan kelenki, ken ko honu ga hamma sitti ke yasino tammi. I dina ko nanda, yalla ngara wija, lantan jabini, a ber lemununŋa. Honu ga nati ay, xaranmoxon bagara keso ke konanda, matan ni jabi ntelo mpiri de ke de. A wara katta lemunu, ay, lahi anna wara daxa ɲa kamma. Lanta wala daxan kamma nga ma wari lemunu kuway, ndalla ke ɲimme konno, nki gana pare keso no ku jabundun cana. Ngol ɲangano ko suru na xati, ndagana kuɲa numéro num pay. Na keso nun jabu mugu ni saha. An ke ga na ti wacca, an pagaran kesiyo ŋarinŋa, nan maxa wara an tele hoke, nan maxa wara an pirirenŋa, na wara daxan kamma, n xara gantay. Golle ke fayi de, n dayin kasirde. O ga na tona golle ke ɲa kundunŋa sasa. An ke n pagaran kesi, hari ille kare sasa kunun ba giri, yaxare go a jabini. Uri, nda yaxare go jabi. Ken kota, darume, nda yigoye go jabi. Darume ngitere, nda yigoye go jabi. Doke hi bane bate. I xano terinkana. Ma honu ga toxayi, yo i kenta daxa ke, i na kita yu tubu ɲa. Haranga na kita kumba tubu ɲayi. Walla demba tubu. Lanta ɲadini de. A wara lemunu kuway. An ga na di sasa an da wari ngeyi, na wara daxa xoren kamma, durxoton diren ga siri dan ni mbahamu de. An ken da wari ŋa, an da n keso ŋare ŋa ta numéro ŋa, an da wari ɲimme direct, ŋa na, na ro daxan kamma. Ɲame xali xallu ŋari ŋa, na wara daxan kamma. Kartumu xa xallelli, a ti na wara daxan kamma. Bangali xa xallelli, lantay, kembire keta, ŋa na keso jabun cahana, il faut nalli an ke numéro ke haya, nan jabe ke mugu, na saha, na daga ɲame xa numéro mbagandi, Na jaaben jaha. Na da Kartumu numéro bagandi. Na jaaben jaha. Na Bangali xalle do Pati xalle, Yero xalle. N xara gantay. Ho ho gani kesu wo ɲa, xara wara lemunu ŋa. O na kona xada hari sere be gani kesu wo je ga maxa, kesu wo xortinte ga maxa, a wara baji beriya. A na dura ŋallinŋa nanti bali keni ho je ɲa yi, a jaabi karama. O na jaabi. السؤال الأول, kesu hana be ga yere. ذهب صاحبه إلى البلاد ودخل بزوجته وتركها هناك وهي حائض. A ti kappala me daga Afrique banŋe. A daga roti kagu ɲaxare i yaqqen ŋa. A da toxo kara ke ɲille katta i terra ke. A ga gilli yere yaxare ke, a wa ini sunŋa. I go ke yille katti terra ŋa ti xasu tummi. Noxo bange yaxare ke. I tani xasu hillandi ɲa yi. Andoro ŋa yi. I go daga kara, a roti yaqqen ŋa wakansi ɲeme, a yille katta i girra terra ŋa. A yille halle ti xasu tummi, i ti yaxare ke wari jaxe, a noxo ŋa xasu hilli. Ke lemme ra wa berna i ba, ke lemme ra wa ɲaana habe ke lemme i ba, i go ke lemme i ba. Yaxaren di soronti i go lemme ɲaani, i go nti remme he. I ke giri yaxaren ŋa xasu tummi yani, yaxaren ga ri wari jaxe, i ta noxo ŋa xasu filli, ke ɲaani ke remme kan moxo? الجواب, o na ti jaabe ŋa, الولد شرعا يلحق، يعني هذا الولد شرعا يلحق بالزوج. Ke remme, o na berni kiine ke ya de. O kutina lemme ɲaani. An do yaxare ke ga hama me ucce be, a ma gabo ken da, 2 mois. Yaxare nga na ɲi an da yaxare londi, an ga da yaxare ke halla xasu, yaxare ke ro, Allo yen palle ti yaxare ke xasu tummi a sare. A yere nuxunne na sehe, ɲuɲu na girda mbatten a do ɲaɲa. An da famu wa, ko nga na muku Abdou Salam Bunne, حفظه الله ورعاه. An da famu. Xa, bo noxo i na ti noxo ŋuccen poroxe ni xasu tummi. An da n kagu ɲaxare londi. Allo halle ta yi xasu tummi. A xusa sari ma xasu tummi konto. Yere digamen ŋa yere. Xa an da ta an kagu ɲaxaren ŋa. An da iri sunten toxo. An ke ɲille. Noxori bangay an ɲille halle ti xasu tummi. I ta wi xasu hillandindi walla xasu hilli do taxandi. A wure ni ke haga wari jaxe gella an ke njo ɲaadi. Nan tare ini su ŋari ken na maxa a marasa de. Yaxaru yogo nura wa, nga na muku yaxaru kuy meni a yankindi a kamma. An taga bogo ni ga yaxare lawa ini su ŋalla, a na yi noxo ŋa yi. Nga noxonun kulla xo be konnan ken, an me njanŋe ke da, bo a ɲi me, an da me njanŋe ɲa. A na yampaye mundu yaqqen ŋa. A na yampaye mundu yaqqen coron ŋa. Amma xa lemme ke xata. Ho be ga di nga ta na yampaye mundu yaqqe, koni ke moxo toxinte ɲa yi. Ke moxo toxinte ɲa yi de. An ke nga da kebe ko sasa nan di xo a woxo, an kin an me ɲaŋe ke, a da yaqqen numéro ŋutu, a da wandi gun téléphone numéro nu ɲa yi, a da vidéo buru ɲa yi, pititi patata, pititi patata, ɲana nana, ke me nga be ɲani sasa wo. An ga yigo be numéro ŋutu, an ga nta wandi yaxare numéro ɲi na yi, Allo. An ga yaxare be numéro ŋutu, astaghfirullah, malla komo mexe, malla komo mexendi, na maxa ta loxo, xa gabe, gabe, gabe ɲani, a wure hinanti ke ɲaxare jeniya. A wure hinanti lemme kebe ga maxa, a lemme heti. A ko nan kappalle manda maxa yaqqen ŋa. A maxa yaqqen ŋa rati key de. A maxa bara yaxare key ti key de. A maxa lemmen xapati key de. An ke mbe gani fara naxu key, na tana defal ndanka. An na dengeti fonne, surtout an ɲi me, an da me ɲaŋe ɲa. Diga ma me ɲaŋe nda. Sere me ɲaŋe nan xawa nan terinka. Wa saniya. Nga hillandi be konno. Ho be gara wa ke yaxare tigitinden no wondini an me ɲaŋe ke da maxa wara. A maxa lemme ke xata bakka duyi. Lemme ke sariyan kara. Nke ma sabu su warin tuwaxundi la ga tin lemme ke hetaremme. Sabu hillandi a na ti nanti ke moxo toxinte ɲan de. Kene yaxaren jigin dangarne ya de. Yaxaren ga tambe be walla noxon ŋutunde. Jala a ga na sarene, a rawa duna walla, yaxaru yogonu toxo jalandi. Ho ho ma ken yaxare ɲi, nanti yigo ndire mehe. Surtout a ga na ken yaxare xa ga tu nanti do Alla naxa, walli yigo ma kiɲa, an da mar hankate. Ho be gara wadde mana ke xibare an munguda ya, maxa yaxare ke toɲa, maxa lemme ke xata, ay mena hayde, ale ɲaxare nga na ɲi key. An da munda kinen na ke digame kada. والسؤال الثالث. Kesi, الثاني, pardon. Tirindi hilandi ɲa hayre, دخل بزوجته. I ro ti yaqqe, i ga rono ta yaxare ke wuyu ŋa sino 15. Gelli ken pakkati sere da koni da, nanti an kagu ɲaxare ke de, a do maxanbane ɲana dome. Alhamdulillah, ke ma hoko. I xare ke ro tayi. I da dala dome yaxu ke yi. Ma i ga kiɲene tannaxase do sino 6. I ga da moxon parandi ke haqqe sine a kundu de. Xo a ga diga mun sine kebe. Xo an daga hijunŋa. An da mugu de. I ga ken noxondi nanti i da moxon parandi kudu an daga hijunŋa. I yaxare ke mare me go an fati. A daga mare ga duwa fati ke batten ɲa ba kapitali, i jamanen kapitali. A sagante katti kara, a do wandi goy go an da killen kafu. A ga kiɲe. Aha, maga giri nda simma ga, ntaxa moxo tu ke taw. Maga giri burusu ke yani ba, a ga giri burusu ŋani ba, a ga daga na duwa ba da ke kapitali ŋa ba. A do ke yigo ga da killen kahu, a xusa daga wuyigo ke banŋe. Ken kota. Bita hillandin xadi, a daga wuyigo ke banŋe. I da golle ke siginda di ma yimme ga sikkay. I da jaragi jaragindi xote, xa Alla da sabariyen kiniya, i maxa hijun bay, a daga hijun ŋa. Golle ke da Alla honne ke ta, bo yaxare ke wuyun bay sasa 60 do sino 6. I keme golli toxinte, keme golli mamante di kite da muyi, i da toni. Ken palle irigiya hay kundu kena gane, i ga daga yaxare ke banŋe, a ti dangani ti kari salli kuɲi yere lenki. Ken turunŋe be a ga daga wuya banŋe de. Ti kati alli kuɲi yere lenki. I taran kuɲi maniya? Tati ayi. Ani parce que tati ni remmu kuwatu. Awa ke ɲa ni gari kuɲi. I ti an dalle mun kuntu, ana an ga kuranko ɲatu. Ana an ga kuranke ɲatu. Mana an jawara kundanke ɲatu. An ga tarakka. Ana an kitere ɲatu alle mun kane. An daga wi sere mbange tahillo. Ken buttumbinde ken toxi ŋidanna ke ŋara ken nari ro an kamman kompendi. Kota be ga xollen ki kiɲe butten fatama, i ro mara hankatay. I ga moxo be hay xo na mara hanya katu yaxare ke intuma. Alla di demay tigi butten di ken kara. Warande ke an pindi in kollanga. Ken ke, i hen jabe ɲa dukku. Al jawab. O na ti axi gonda ngani jabe ŋa. An ga da hinin ko moxo be a ga na yi kundu a ga na bire man cikkani yaxaru ku yogonu diya. Est-ce que i ni korte ba? Tonŋu ɲaɲi de, tuhuma maɲa de. Inna ba'da dhanni ithmun. Xa ho ga na dangi haqqen di bane. An na hoho simmana. Ko an ɲimme na haya de. Yaxare ngiri an daga an cere mbaden. Hoho man keɲi, a ɲa ndagante ɲa keta, a ɲa linte ɲa yi ba, daga wuyi wandi go on palle an kina wano. Har an kina gana gantan. Ta hillo. An ga to gana sikka nanti ke yaxare haqqile ma ho way. Tonŋu ɲano maxa. Tonŋu ɲano maxa. Xo a dangi haqqe ɲa di bu. An kina na ken toxe muɲi, ken na dangi sinan konti gabe, ken ɲi go na ran ken kuɲi, an ken na ille ken kon nan kina ti, a waxo, Muhammadu ga kuri ke kuɲi rek. An ga tu, yaxare ŋa haqqile ŋa o sikka ma ho way. Wa thaniyan, nga hillandi be kon nanda. Jazakallahu khaira akhi. Alla nan baraji khairiya. An jabari buru. An ɲa noxe ŋa buru. Wallahi ke ga ɲa yogonu wa. Ke yaxare ken daga daga na ari kaba tanken xalisiya. Xa, an jabar de. Sabara no mbaraji Alla tina kinniya inta xencene. An na famu de. Bon, ken bire keta, masha Allah, wala quwwata illa billahi. Har mare mi an ga ma sabari kundu anke. I na lono hidiya, i na lono problème xore nanke ngana tunu kenda ɲallo. An da sirondi gadi an ga ra karni ke boga ɲin kollan. An ga na kine bari sasa a gambi, o wa hitana di. I ti serondo buttumbi nangoy sakka, a yan pasangunta do, moya nangoy sakka. Alla ga kiti benu ga da seren kari. Kun kaman nu ga da buttumbi suri di. I haga nimisi, nimisi nta xa xoran. Birenu an ti ni ga da kebe kari, ken ɲa nda hanta kari ndana ke. Bo a ga na sasa ken killen ga siro, ken ŋi ne mandi, ke kendo abada hammidu, abada jode, tambe lay, maga ngara kota. Alla ga dan kisi ken Alla na mama Alla nuwari. E warande kebe an ga ta toxo ken ɲa yi. Muskilan pay minna, an ga gu ɲaxare ke haga ɲaxo, a ga ma konta kiti ke wara harisa a do igon naxa. An na famu de. O yaxaru ku sasa hari sere be, hari yaxare be ga na ga sare igonda. Konta kite nga na ɲa ga sigi a do igo ke naxa. Igo ke xanjonden ne ni ken ɲa. Xa ga ni konta kite nga hinna da naxa. Ken xanjonde mane wo de. Sasa keta, masha Allah, la quwwata illa billahi. Ɲimme ha hayni axi, an na fikira ŋurundi. A ro ɲa nan ga na sabar nan terinke, xeeri ŋa bakkay. An ga na muɲi nan cabari, xeeri ŋa bakkay, a ro wa ɲaana. Sabuna, lemmo ŋa xa naxa, kismaru ŋa xa naxa. Hillandi, an ga sabari ke ho hana be kamma, ke ɲan xoto ke yo. Wa thalithan, sikkandi, Alla wa junubu xori xafari nan da. Wa rabi'an, sabuna xatandi kudo sabari ke baraji ke be ga maxa di, a na tallandu me. Wa su'alu thalithu, ke su wa sikkandi ɲa hayre. Ibnuha lahu min al-umri 22 ama. A ti i ren ɲigo yaxare ɲa, i ren ɲigo ŋuyun ŋa 22 sino. Ke ɲa haga wa ti maxa de, a ga kompendi. A ga katta sino 2, an ta diga mun. A batti banan xenaya. Lagarun ŋa, i da daga dogotoron banŋe. Lagarun ŋa, dogotoron banŋe nda ke ɲa no, a na diga mu. I nda ri kandi, awa, a na kor diga mu. I ga na wulli soxoban ŋa, ken xon noxondi, a ra wa xenne. Yala huma i na wara kendi hari ga ma wulli sallen ŋa ba, aljawab. Ko a ri me go jinna ŋa ti ma ga tini wa xenne. Kanda wulli xen konda xenne. Fajirin xa ga na kiɲi. I na wara kendi ba. Jabe ŋa, shafahu Allah. Shafa Allahu ibnaki shifaan ajila. Wa jami'a mardana. Alla na saha ɲa. Alla menda. Jowoye kamma do watunten cu lew. Naam, a ga ha walla. Xa maxa wulli fajiri ni, xa da wara. A ga na giri dimma be, a na salli. Bo lojuru ɲa ni, watte ni lojuru ɲa. Serente watte walla dugo. Wa su'alu rabi'u. Ke yani question na xatandi ŋa. A ti gori ɲa ŋa lideli ya, manga sal lideli, France bane. Xo ga tu moxo be. Ho ho ga gene no. Yige honu, ɲiɲu honu, iramu, keppunu, tiyu, a konti manga tampi, xo su ga tu moxo be. Xa, dolo ŋa ga gene no. Keta, an ɲa ŋa na katini dolo ke ya. I ga na ra gaga, an ɲa ŋa na katina ya. Keta xo keta ken paramun tengani keta. Manani a dagi da i ŋoli ɲa kendi ba. Walla ma daga i ŋoli ɲa di, aljawab. O na ti jabe ŋa. O ga hobe kunne non kunne jabe ŋa. An ga na katu goyira ke walla. A yan pasangunta. Problème nta tiyu kudi de. Bo konku kitabi gan kon tiyu. A da goni yiga me sakanta ke an ni gaga. Problème bay dolo ke sasa. An katina ya. An ga na kese, miti kese ɲa ba, an katina ya. Problème ɲa heno ŋa de. Amma ga daga ro, me demande mbabun noxondi. Wallahu a'la wa a'lam. Nda kiya wari ke masala kamma. I gonu kun xa watini duran pontey. Bawo, dolo ke haragana nga katinay. Xa nga katini yo kebe halale ngani ke ɲampuno dolo ke. Ado innamal a'malu binniya. Gollu nati anniye ɲa. Allah wato anke ma dabari kudo anni dema. An da dabari kudo, an na, masha Allah, la quwwata illa, an na an barale ɲamundu. A ga ko sorangole ɲaŋana. Ga sorondini sasa. Inda dolon kapay ga nanga ga sorono. Kundi menu. Bon, pititi patata, pititi patata. Xawade, da'a ma yaribuka ila ma la yaribuka. Wa su'alul khamisu, kesi o karagandi. A ti i kappalle maɲa, i go ɲandi ga mono. I kappalle maɲa go wani, i yaqqen da yaqqen cu giri debi baane ya. I me ɲange ɲande, i yaqqen da yaqqen cu giri debi baane ya. I da numéro ɲaɲi yaqqen téléphone ŋa. A ga da vidéo burun kay katti yaqqen ŋa na mbore xo a ma ga da sara moxo be. I da message vocal nun teringa. A ga ti yaqqen nan daga wanki joxendi. A ga na du vidéo, a na du photo, photo buru a ni wariya. I butu, i butu, i butu. A kume do Allah na ga nan tira ho ɲana ke yigoy. I kisi mada kille toxi maxa. I ga na ken dabari ke yigoy. A ken kalla an ta xatintono yaxaray. A ken ŋi takke bakkati ga kusin xibarendi. Ma butu. Xeeri simme, i ga da mugoy. Nanti ken ni kafiraxu ɲa yi, i ma ken dabari. Wacca haga toxo hi baane ya sasa. A vidéo nu kubena gari xey katti yaqqe ke yi. A da photo buruku, ay miyani katti a vidéo jincu bogu. Kun vidéo no hayi maxa, xo i ni sanki, sittunun kamma i ni sanki, réseaux sociaux kamma, hakke butumbi maxa. Kuro soro na wari, surtout a yaqqe, a yaqqe na wari, a na kutadi. Ma golle ke di kariya. I kapalle ma ɲaana an ke ŋa. I dan tu yaqqe ŋi dabi bana. An ke ma ho dabari ke ma ke. Al jawab. O na ti jaabi ŋa axi. Xo ga da ko moxo be nan xaso. Nan to da munda xa maxa siri wo siri problème ŋa na ɲa maxa. An ga na saxundo wure. An nan duro xoto. A ga ɲa moxo moxo. O jaaben dugu. A tunkani Allah. Ma wa gemme sahabay. Ma wa hollaxe walla. Ho be ga ni ŋa ti xano ay, an ga na xibaare kita, an ga ta Allah kiya ɲaana, an ŋo jaaben duku. An na maxa xorte, an no jaabe ke terinka. Ho hana hana, sabu hana be ga sigi ŋa ken konno. A ra wa ɲaana, Allah na hollaxe ko yo dan cu, an butten na mure, an ta nimisi. Sabu yillandi, hadamaren men butten ŋa na bugu batte be di, an ga kini an ga kebe ɲaana, a ga banga be ken be ti ho sire. Sabu sikkandi, surtout sasa golle moxon ne wa xa maxa. Hi jegane sere be maxa. An ga na wara katti ya, ta an ga na ti ke ni rida ɲa yi. I na walla katti ŋa na dangini ke so kutu ŋa na jaabi. Ke sabu da sere wo sere ga ti pare ke a ɲaana. Xiwan jaabe nukku. Te xusa duru xota no jaabe ke dugu wa de. An na ma ga ta wara ya gadi. Wa saniya, ŋa hillandi be konno. Allah ga na barake ra ŋa axi, Allah ga na mbaraji xeeriya. Hakke an ga sabari, an ga maxa korte ke dabari. Nan ta an ga tanda mugoyi, an ga nan ti kafiraxu ɲaani, kundun xani xa. An ga maxa dabari, an ga na ke toxo Allah da. Askey, an xa sabari ɲimme hakke. Sere dan toɲa, baga ŋa dan mamandi Allah ho ɲaanay, Allah toxono. Kawanden tan gande ŋure, kawanden tan gande munna hanni key. An ken baga da baraje kita, insha Allah. O ga da baraje kita. A ga toxo ke xa be sasa. A vidéo no ku da photo no ku. An ga tangi sankini, xa ŋo jaaben duku. O ga ɲamarni kebe no ŋa, maxa ken xa dabari. Maxi sanki. A tuyindey, nan tanda golle ke wari. I wara katta yimme, nan tanda golle ke wari. Diga wa benu ga maxa, an ni kada. Xa maxa photo no ku da vidéo no canki do dunay. Mandi nga tanna maxa sanki. Musulmin pay banden ta telle. Ho be ga ni nga tanna maxi sanki. Sabu yillandi, an ta tu ma ɲaxe ke vidéo no wa maxa. A da photo no, a xa maxa dagi sanki. Igo, a ɲaxe ɲaguta, a ɲagu. Yaxare, an kina ɲaguta, a ɲagu. O nta tumanayi, a ke nga sago. Na ko vidéo buru wara ɲaxe nga na mbore. Ko a ma ga da sara moxo be. Ko na tuma ɲaxen xallu wa maxa. Donc, ho maxa daga tallanka, ha maxa botumbi nga. Wa thalithan, sabu sikkandi be nga tan na maxa vidéo no ku sanki. Haranga na vidéo no ku sankiya, axi. Ke ɲa keta de. Haranga na vidéo no ku sankiya. Sabu suwara daga kitena ga koy noyi. Nanti ke ma ku vidéo no wara ɲaxen, a di wara ya. A da photo no ŋara ya. Haranga na vidéo no sankiya. Kella nta xa ke golle bakkano. Wara be ya. Sabu na xatandi be nga tan na maxa vidéo no ku sanki. An ken bayatini xo an ni sanki na ɲa butti mura, na ɲa butti mura, o tambutu ge. Allah ni butti mura nanga. Wa thaniyan, nga hillandi be ko nanda axi. Xibare be ga honde bakka maxa ke golle toxenda buttumbi ho hana. An na tuna di keme o ga kiye be sasa. A ga de ɲande. Igo be ga di yaqqe, igo be ga di yaqqe laga ke moxo di. Abi o lanta wut. Yaxare be ga di kina laga ke moxo di. Abi o lanta wut. Donc, an bane heti. Masibo nga na xoro moxo ba ganta mbane kamma, ko baka toxenga. Wa thaniya, sabu yillandi be gande ma ke xibare honne bakkay, he, hoda igu kita, a gan xoto key. Hoda igu kita. A dalla, dalla ncitti ke ani de, a sinan kontinga bo de. Igon kagu ɲaxaren do, ilimine igon nan canga. A kapalle ma, igo ɲaxe ɲaɲi de, alimine igo a da daga sanga. Nan duguta, igo na tere ɲa karni. Nan duguta, na yaxare ke telefo. I ga jeni moxo be a ga tirindini. Andi ɲi kam moxo, xibaru ɲa kam moxo. I dan kina kon xoto. Na digan xannu kusu wutu. Na ɲilli xeni kate yaxare ke kine. A kota nda digamu ko ka fatawa di ke su wo jabinde. Min nan nimisidi. An ga tu ken dan dan ke, ken ɲa ngara wunta ke. Wa thalitha, sabu sikkandi be gande mana ke xibar na muɲi, na muɲi en ka hamma ga honne. An ka palle ma ke da ke golle ɲangi yimme ama ɲanganga. Wa rabiya, sabu na xatandi be gande mana ke xibari honne bakkay. A ra wa ɲini ke ma har kiɲa ɲaxe ge yimme o. A ra wa ɲini, i da fotonu kuwa xeyi xeyi me, xa komi kellan taro nan ke ɲimmende. Wa khamisa, Sabu karagandi be ga ndemana ke xibaare na honde boga toxen ŋa. Alhamdulillahi, Alla ga da ndema, an ga da gollen tu wacca. An ga maxa ketu. Kuɲi toxo ke kamma ma Alla ga na haqqati be saga. Ma famu, ma haqqati be ga na Alla saga. Sadisan, sabu tumundi be ga ndemana xibaare ke na honde boga toxen ŋa. A ga da yagu be kita. Ay men taxa gillan ken da ma laxara kota. Alla tiga, Alla ga lahi, a han xa walla a place ke. A na xa haga dan xara ga andi yaxinga kontakinga. Xa ya immen pak an kuti ke di ya ma kalle. Ka palle mbure, men jam mbure. Yagu be ga da ke kita, nimisi be ga da ke kita. Ay men ga jimanda ma laxara kota. An ga na simme ke, ke na honde baka maxa toxen ŋa. Wa sabiya, sabu ɲerundi be ga honde baka maxa toxen ŋa, ma tu ma ŋa sakkay de, ke mu ŋa ɲaxi ke ya kete ma laxara kota. I di seli ŋa nta kusi tu xa biro, awa kentu. Golle ke na mpayi be ma mu ŋa ɲaxe ke. Ken na mpasa ŋunta yi sanga ta ɲaxe ke ma laxara kota. Ke kilun ta xa ɲaxe ke ga na ɲaxe ke wari. A ga na toxo mugu, ma ga na nke ŋari, ma ga na toxo mugu. A xa nu ɲi me an daga na. Wa su'alu sadisu, ke su wo tumundi ɲa hayere. A ti te ke be o ga da konandi yaxare ke be ga ti te ke be wi maxa. I ga tawa injalla ga na na sirondi. Ke be da bari ti dronku ɲa yi. An ga tara ɲo da jaabi. O ti o an na latay a ya sirenni. Yo, a ti a kamanda xa sage kente yayi. Est-ce que da moxo mpayi siriba? Yo, te ke i ra de tayen kininga. La fahamu, an ta ho torono. Yaxara la ɲo sunu, parce que hara ga na ga dronku ɲa ra ga na jaxasi, na a ɲaxami kapay. Xa dronku ke da golli a na bogi moxondi, an ta xa ho ɲaana serey. An ga na hari comprimé ku hay kundo, comprimé walla hari boisson ku. Alcool ponne wini. Xa i na xajana i na soronowa. Yo, i na xajana na sorowa. Haranta xa ho ɲaana serey. Sire yembogay. Drongo ke xawa ko ken moxo. I ga na gol ɲaana kahu tekey. An ta ho duran torono. Wa su'alu sabi'u, ke yani ke su ɲerundi ŋa. A ti men ɲange ɲani. Sere wanda bitigin kina i nan tana ngage biti ke noxondi i na tuba. A ɲa biti ke noxondi sino sikki. A ken keta ke jinkille xibare ngari. A xusa bitigi ke di baga sinun cu gaga fulle goy. Kudo inda ga jinkille ke, onda inda ga Europe, tubabu dugu. A na yama ko bitigi gumenda. A da biti ke be ga sunu, biti ke mumandi yo kuytu, a di gaga fula futa. A di men kara jinkillen ŋa. Alla kiiti a fati, a ma kiɲe kiɲeran ŋa. Biti gume ge di ge tela ho. A ti wa gollen ceda ita ba ɲam ita na harami. I me ɲange ɲani tonŋu. Kinta ke seda de. A ga dabarna a ma zariya. A wa ti biti gume dinta yam bana de. A di xa siɲa ba inta yam bana maxa i na gollen kono. Ibn kati wacca kesi o be gi maxa. Ke ga ma yampa ke maxa wo. Junubun kiɲene kapalle ma ke ya xaburandi ba. Al jawab. Nati axi kera ngani jabe nga. Rahimallahu sadiqaka. Arna hinna amme ɲange nga. Ti Alla hinne yurwante. A do muslimi hurencu lew. Ni xaburanu ɲurwa. Sani nga hillandi be konno. An kappale mama golli sireɲa. Hara ga nani annabi ga ti o maxa sala salu o maxa hurumpi bure ko. Bawo i kun jofe katti ga dingira beya. Xa keta komo ga kesi wo njabinde ɲadi. Kendo nan taxu maxanci hende na ho nan toxo huren golli burun cagandini. Na simma kendo kenta bana. An ka palle ma ke malgré a hayla ga hayde. Malgré a fatiya. Malgré a hajunna duwa ŋeɲani. Xa golle ma gemu de. Ama lamana xu dabari. Ama saxira xu dabari. Jiran xollen jenne. Ama saga gijime. Ama saga jigine nga lalle nga. An ga ti ma nay junubu ɲan kiɲenay la shak. I wa ɲa honi haqqe a ti ma yanqa, a ti ma yampa. Alla kitniya de. A na haqqe ŋutta maxa, a na saganayya, ken beta, ken bane, ken ni be suway. Sere ga na kara wandi haqqe wa ŋa kamanti ma yampa. Hankan jatum bakka me diya de. Xa kudo haqqe nan bogu amme ɲange key. A ga na xima xandalle mo toxo, xa hako no kuɲa data. Awa, xa kari sa de, tambo ŋa do kari na. A da kati bitigi ɲa kunduwa, a da bugu kunduwa. A xi maxantalle mo moye gi maxa i ga na tuga, a bari kendi. Wallahu a'la wa a'lam, ma ken besi, ke ani de. Yo, yel arno ge mundi sahabay. Wa su'alu thaminu, kesi wo segundi ɲani yere, i na mundan na tuwa, gida yigon pakken ni mani, I xoxonen kamma. Gide be ga maxa kan noxondi an gida, a haqqen ni maniya an kamma de? Al jawab. O na ti ke axi dangani jaabe ŋa. Ngel si ma ho sire nta, sere be question ga na maxa direct. Daga n question ɲa ko, maxa daga jare la tondi. Yo, maxa daga wutu gelli, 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 gelli jahunu tamba xara. Na jarenŋu, walla na daga jarenŋu tu gelli, gelli noxo be ŋa nta tu. An ke, parce que, an ke question be kun nan paga da ko, ke hataji muhadara ɲa. Axi xoren pakken ni mani, yaxi tugunnen kamma. Ke hataji conférence ɲa yi. An ti ni a tandi ŋaxi ŋareme, a da ke dabari ŋa, ke malla ke do ke ya ni ndi ŋaxi naxa. O na jaabi nden dabari. Axin pakken ŋa ni kebe sara, axi tugunnen kamma. Annabi ra ko nanti axi xore, a na haben palasi ɲa yi. Kallan tarno kende tayen cudina ko nanda kundu sasa. Ken ba yana question jaabi gille, gille, gille ɲa yi. Question nun xawa sakko maxa, an ga no u jaabe ke tirinka. Tutu xarse be ga ndangi dana, an ke bay ke ɲa ko no keta. O na kori, o na ɲeccu ŋa ra kara, o na juro ŋa ra kara. Amma famu wa? Wa su'alu tasi'. Question kabundi be ga yere, nakaha ibnatahu ahadun. Sere go andi la ɲaxare ɲaxi. Lembane wi naxa. A ri ɲaxare ke batara ŋa ra. Amma warande sabu suɲa, a da xollon ta xa yimmende. Golle ke di toro. A di mama, a di sunondi. A ga da bare be go wala ali moronu sesunu. A ti ke me kinai, yaxaren ti kitta. Tirinde ke hay ke ay. Golle ke di toro, xa alhamdulillah. Allah ga ra hoho ɲa xeeri, ay me hadiga mun kundu de. Allah ga ra hoho ɲa xeeri, mpay ke ɲa. Kundum pasangun ta ga ni re munju sara ma ga na ra wara. Lembane. Question ke haydu a ga ti an ta i barun kitta, bawo i mi kinai. Al jawab. O na ti jaabe ŋa, in kana al amru kama dhakarta. An ga da hinun ko wo be gelli kundu a ga na ni. A da le ɲaxare ke wara ma hoho ɲa ŋa yi har bane. Ke toxinte ɲaana. A toxinte ni siri a ma manten ni. Mani sabu kamma bo fisiri ŋa Allahu ɲaane. Fisiri ŋa Allahu ma ɲa. An ke ga ke lemme kinni ke kota be an ga nda nanti kundu wal a na haram. A na haram. Xa muɲi. Hoho ɲa ti Allah kite ɲa, a do Allah ra kuto. Wonda ti golli toxinte he. Mo ga na gare ko. Mo ga na kana ngalli o wanta kanne bo, o nda harafi mehina. Sakko na kana tongu kon. Golle ke toxinte a ma gemu. Xa muɲi sabari a wara Allah. Ho be ga ra wande ma nana ke golle muɲiye ke ne wonda nda. An na tu peut-être Allah ɲaxaren xeeri mbay ke de. Yo. Bo tawhidi ko, tawhidi ko tanyande, tawhidi. Ho be ga da ko to Allah ga kitini kitu xa ga cubenu wa. Xeernu benu bi halle an di konno da. A ken na kitu ko sakka sakka me kamma. Kibare go hay seren kita an na sonko an na wu. Allah ken pay mullin kur, a na i xeeri xoore hay katta ŋa kundu. Xa ma ke bone a mbarti a kane. Ko be ga ra wande mana ke sabariye muɲini. Nane wondanda. An ta tu malle ɲaxaren xeerina ke yaxu bakke ɲa de. Wa thaniyan, sabu hillandi be ga ra wande mana ke xibar nane wondanda. An ɲimme ra sabun ko. An ɲimme ra kenken ko. A ga ra wara sasa. Ken ta hasangunta a di kompo hakkalle men cara. Ken bira na gollonta ga yimmendi. Wa thalitha, sabu sikkandi be gande mana ke xibare. Na muɲiyen no ndanda. Man amila salihan fal nafsi wa man asaa fa alayha. Sere be na golli sire golle an ɲimme da. Be na hibure golle an ɲimme kamma. An kalli gomma ke ɲaŋa an ke ŋa de, a da ɲaŋi yimme. Ama ɲaŋalle ɲaxare ŋa da ɲaŋi yimme. Allah ga tu an ken da kine saxiraxu do xanuye do jikkeya. Silamaxu jikke, soninkaxu jikke, tuwallengaxu jikke. A ga bugu ti ke kille ay. O nta xo na Allah tarinkati xeeri ŋa warabiya. Sabu naxatandi be gande mana ke xibare na muɲi Allah ga na nane wondanda. Ken pasalle me ke ganna lembure sara. Ke moxo be kundo hadi butumu i ɲani xa yagu heti. Xa haragane kinen ga maxa wara xa da lemme sara kinen dire me. Axi. Ke ɲimme ɲimi nen xote ɲande. Kundu an basu kenŋa. Wa khamisa. Sabu karagandi be gande mana muɲini ke xibare. Xo mbagira kono wacca ke bane ke siwo ke. Ke gabe ɲande. Na yaxare mbatara ŋara. A turi. Alle men bane heti. An ken xalle, an ta da wara. Kamma ko an ke so ken o nanti, ay me dan tolo nanti da wara. Honu me ani kadunu gilli. Ndalle men ŋara. Wala mursi yin kenya. Di wala gare ɲalli. Naburen gabo, yaxun ne wo, kiyano ga sanga nati yaxun. Na ɲa xo doroke, a bagandi a jongi, walla kuhune. Ganni xirisin kiye kunduwani, kembire mareye ŋa di, saxamo ŋa di, jikku ŋa di, o wa kanname, yaxu gabe toxi moxondi xirisun kiye, yaxa lemmu kunte me munda i kanu xirisu ɲayi, a ga gaba ngabe ku ɲaxun dambu barake ɲamba kidi, horoma ɲamba kidi. Wa sadisan, sabu tumundi be gande mana ke xibare, na muɲiyen ne o ndanda, Alla ne manga be, duna yigo nga be. Wa thalithan, nga yi sikkandi be konnanda, sere gana yaxare wara ɲa gada wara nga da fofo kinayi, anta tellan na wuta maxa. Bal, haranga ma yaxare ŋara. Har yaxare ɲa gana ti ntaxa bunde iran na burun caga ŋa. Xanga da hoho kine kunto xamaxa de. Annabi yan kabandi serenga, serenna maxa yille katti kuye, a di sadaqa, a ti ken noxo wulle ɲa, a ga hiccene, a na yille hicce ke yigana. Nga do hoho kini ti Alla yi serenga, c'est fini. Na famba? Ka keta bawo anti yigonti, i kemi kinai. Wona keberini sariya ɲa. Sariya ku hindambu, i tini, wona beri ki, wona beri lada ɲa. Lada na mani konno yere. A ɲime do Alla na ga lada ŋa. Anda yaxare mundallo tay. Anda bare gobo. Anda sesinu gobo. Anke lawatini kembar, anke makengini ke ɲaxare. Anda Alla na. Sariya ngara. A fayita. O na di lada ngara. Soni, a gana kanŋu. Kame men xallandi xali hay. Hara gana nga mi xali hay keta. Anga di kinai, xa anta mi xali hay. Anta mi kinai, andi xali hay ya. D'accord. Fini kunga di konnai mi anta kunga nanti mi kinai. Alla nta xa bare. Anda kini ko kende. Anda ko bo koda kende. Nke ken tuwaxu nendi soni ngara ke lada. Anga da yaxare, aga, peut-être que photo yu xoro, salon photo yu xoro. Anga na ta mi kine, ke la fahamin. Xa bare, abadankara, malimoro, ayramu, a kanŋu be anga di kine, amma ta andi xali hay. A portable lu, my friend. Yakar na amula ndeggi de, amula benna ndekki, amulu benna ndekki. Tompunji bane, ma wari an kalli go maxa yere. Ane xare mbadan toxo maxa. A ken gara battara ngara ma o dabari. Nduro xoto, ke wa so kuda butumbi do toxe. Amma xa ille, tini wa yaxare mbaga sunu mutta maxa. A su'alu li asiru kesi wa tammundi. Ida fatawa nderinga sere ke be gati. I giri kara iri, i kagu ɲaxare ŋari jaxe xaso do bito 10. I ke gille terranga xaso do bito 10 ya. I daga dogotoro ŋari, dogotoro nti yaxare keni xaso sikkandi ɲa di wari jaxe. A wari jaxe a wi xaso sikkandi. Yigo ke ga sikka lemme ke na ndire mehe. A ga yaxare ke ti. Nan duruxoto da mundi maxa, na ɲille ke konno yigo ku dangani ya de. Na ɲille ke konno yigunda, in pata sikkana lemmu ku de. Ken na yaxaren kariniya. I na tu nanti mati Europe dogotoronu. Xa Afrique xallu i trompene ya de. Ha Europe xallu nga trompene. Yaxare be dogotoro nga tan dangana lemme in cara ɲana handicapé ɲa ga sare. A ga maxa ɲa handicapé ke ɲemene ya. Kome ke lanta ɲa noxo Alla tan maxa tambi. O ma bara de, dogotoronu, Alla tuwaxun kine wa hitu. Xa i digamen cuhe à 100%. A ti be ga ken ko, yaxarin gabe gabe ɲantan bi kinanu maxa ke babu di. Misale kamma i ke kina giri downtown. Ken ko da maxa ma ɲin karni so nga tamba. Ngida ke fatiye ke, a ke go a ɲi xaranga yere, kunnan xoroy, mara mini sumbunu. A di ngidani me ɲan xoro. A ti, he, ma ti, an ga daga xumbane soxo bana. A ti, mara mini sumbunu ken duna garu. He, a ti, mara mini, nta nasima de, a ɲi Faransi xa wacca no xana Amérique ya. Ma ko soti, downtown. Ndi maga ma wulli. An bo karni. Ngam maga bungu. Ya, xaru meru Alla na xaw. Maga na di kena downtown toxongo. Amana idwa gi ni soronga. Ba awa fata waro ku teren kene gede ngati downtown. Aga hagala hina Kenya ko. Ngam maga mungu ɲino mulli ŋutuwa. Na ga kata kismarunga. Ina ya wasa. Keta, kine ke ati kine giri Amérique. Asu hilli, ida da ɲame kam. I daga dogotoro ŋa. Dogotoro ŋa da wisten pasay. A ti yan ɲaxe ke wara jaxanten ni, a hay xasu naxatandi ɲa. I gonti wallahi remme. Yaxaren ti wallahi han lemme ɲan. Dogotoro ɲan torompe. I kenti xasu naxatandi di. Wallahi. I go bala me ti ko tangari an palle. Xa, docteur nga ti xasu naxati. Ken de tinca hade. Ngi xa ga ti xasun pakke kibeni, na de tinca hati da kolera nanti ken xawa sarene, ke xaso hulana. I da saha. I go ɲi downtown. Masha Allah, la quwwata illa billah. I ga detinin tonto, yaqqenti i ga da xaso be konneti, i daga sare keɲe, docteur ndi digamu, i su wa tagayenga. Docteur ke digame mbane hede, docteur ke di digame ncu, i wa tagayenga. I ti kinara fa. Ke yani i ga tinna ɲille ke tallan konno yigunda. Maxa yaxarun toro aljawab. O na ti a yaxare ke dangani jabe nga. I xo ga da ko moxo be nan xaso nan dalla. Ke moxo toxinde ɲande. Ke wure han baga fi yaxare ke jeniya. Ken xa kahini junubu xoro ɲa. A wajibinten ŋa igu ŋa na maxa jo balla lemmen ŋa. Maxa jo wa ɲaxentu. Subhanallah. Maxa jo wa tuhumana. An na maxa jo balla i ŋa ra ken kono sabu kebe yi. Igu gaban gabe hay sikkani i renmun di, i hay balli rem, ani sariyan kara, dallen ti maxa. Sikka duro, tuhuma duro, na yaxare laga na mexendi. Wa thaniyan, sabu hillandi be ŋa ra kono ŋa ta maxa jo balla lemmen ŋa. Ken na yaxaren karni a na birante. Yaxaren kina nan dire meheti. Ke noxo heti, ke noxo yi. Bo sariya nta xali. Gambi xana me ke na miside mangeya. Xa yi me langana de. Yo, yaxaren da kere meheti lemme. A ken xawati goma kiɲi abada. A ga nta ɲa. A giri saren tampiyen ŋa la honne a ga ma kara. An ken na keme toxi digame ko kenda wa thalitha. Sabu sikkandi be ŋa ti, o maxa jo balla lemmu kuyi. Wono du wara yaxaru ku palasi ŋa de. Alla ganda ɲa igon xa ga njarene. Est-ce que wa kidi? Wonde ke xa ke talla di kuɲa ɲa sarano. Lige ke suni ya kamma. An ga na hara hay o yugu yugunu ga sariya be sakko yakun kamma. Ano ku yinnen ta hari ken sariya jakkan ŋutu. Sere be yakken ŋa ni gogon hari, kama hijabu ŋutu, a na do yakken ŋa. A yakken ŋa na taxa wandi go mbay, a na do yakken ŋa. Yakken do wandi go ga na xata da ga na sanga. A ni bangali mi ga na bo kille na yaxare mpayi ne ya de. Ma yaxa jinga siga yaxen. Ay mero wandi yaxaru ŋa xatan ŋa. Ay mero kawulle ɲaxaru ŋa sanga na kallu ngoro. A na ti yakken ke ndo sere maxa sanga. An ŋa du gollen ta xora ke. An ga na ke famu bane ta, a na hakkile kinnan ŋa. Wa rabi'an, sabu naxatandi be ga ndemana. O na maxa, ho be ga ni ŋa to maxa jo balla lemmu kuyi. Maxa jo ci na lemmen da ɲaxeti key. Alla maxa daga kiti xa na xa yaxara ke ga ma yamba. Ken xa duna hede, nda, laxara he, mbay duna yimme. Wa khamisan, sabu karagandi be ŋa to maxa bara balla lemmu kuwa. Kebe gi teranga sasa ire me, ire meheti. An ga maxa tiranga ke konno. An ga na mugu nan dille xasu sikki ay. Docteur di ɲaxinga xasu karagi. Docteur lemme. Xasu ga na me kama wa ke konno. An ga tanta ke konno. An ta ke konno de. Naam, wa sadisan, sabu tumundi be ŋa ta na maxa jo balla lemmen ŋa. Kuda na maxa daga yago amma rangen gina. Yago mba karni. A di docteur. Yago mba i karni. Sabu ɲerundi, Alla maxa daga tambu tuge yaxare ke da. A ra wa tambu tuge de. A na daga golle go filinka, i na xusa daga ti da, i na xusa daga ti dando yaxare go raga. Keta ke angi na ken junna, ma laxara kota. A ken daga ci nan ken dangani, hijabu wutu. An daga ci nan ken da, an do wandi go maxa xata. An daga ci nan ken da, maxan kitten kini wandi goy. Faren kara maxa. A gella o konno, awa pesexe pesexe mpo gabe. Amma Alla maxa daga tambu tuge. Koni ke Alla ni sattar. Arna surundi. Wa su'alul 11, keso 11. Wa su'alul 11, keso 11, a ti i da kitiri hoye go a xobo tankarage dalasi. I daga gaga kamo hilli tankarage dalasi. A ken da xobo ti tankarage gode, jambi xalisi, i daga gaga kamo hilli tankarage dalasi, ke na bure tonon kiten ga moxo be, aljawabu, jabe ngene ho be yi, an ken da ke tono kita kammo. Ke ken be tono ke ta, ndaxa ke toxondu. An da bagasin xobo tankarage gode, an da gaga kamo hilli tankarage. Almuhim, a ga me nambarantay, tappalentay, pakilemmentay. Xa a xoro haqilen ken da de. Bagasin xobo tankarage. Daga gaga kamo hilli tankarage gode. I don't know. Wa su'alu 12, te kesu wo 12. Yaxanne ɲa, a ti ɲi xaranŋa. I ma, mi ga bakka xaranŋa ŋa. I yaxi dingira yi. Kita hijabunu kuwaniya, hijabunu kuwaniya. Yaxarun pa kamma i gi lemuɲutu kuɲayi. I ga ma ti iramu ga xo boto, i na ti iramu ga xo kasange, vraiment i tampi maxa. A ken mi toro xo birenu, i ga na i masalan ŋa, i ga tini garna, i ga na sehe be ko. Ma ti xo, nke senu ku yogonu nga tini, nda suxenti men kita ke digame. Mi tini a ba garana ba, amma ken mugu jagana ŋa ba. Ko i ga tini garana. I ki xa watu nanti bada ma gare ko. Ken ɲan toxinti maxa hari i gi misono ti i sunna ɲiramu kuwa. Al jawab. O na tanda jabe ŋa Allah koma yaxare. O da Allah ɲaga yelli Allah ga no dan cabati dinan kamma. Yo, yelli Allah ga no an cabati, o dan cu sabati dinan kamma. Keni jarabiyen bane. Yo, jarabiyen bane, insha Allah, barajen po gabe ŋa maxa kendi. A ra wa ɲaana kubenu hammiseno kundu, nan danga hijabu londini, a ra wa ɲaana, i ga na ri hijabu ŋutunde sane, a ra na ken dabari, wara ken gabe ŋari, i ga ri gabe ɲi ho konno hijabu gumunda, a sage hijabu ŋutu, sere gabe ɲi ho konno tuwagonda, masha Allah, ay melle xaranga, gabe ɲi ho konno sinku gumunda, ay melle karti ya konti manga tampi, an ga ti, an ga na digamen ko i na tangara, daga n pajunga. An ke nga ti nan damma gara bane. Faqad kuddiba rusulun wa hum asdaqu khalqillah. I ti xefaru ngarana, soron ti xefaru ngarana. Allah tagi honun po tongunden ni kuɲayi. An na famu wa? An bay muɲina kamma, an ga ti nan dalla nda muɲini. An ni masalalle ma xo ngara, a na toxandi na xa, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wa su'alu thalith azara, ke su wo 16 ɲa hay, ke ren ɲigo ɲani, a ga jarabi ti dolo, a do doronku, i da ɲaga daxan cuwa, o na du wiren menda. Pour te renme ke haba, sere sire, al jawab. O na ti jabe ŋa Allah koma yaxare, o da Allah ɲaga ti toxonun po sinu, a di maxangutu kallanko, a ra na lemme ke ali halanciron, a do musulman lemmen ku tencu, keni danse ɲani ke de, dolo danse, doroku danse, sakkante hilli kahume, o na duwawu nga bondi, o na sadaka nga bondi, o na uruncalle nga bondi, ya rabbana, a ra na lemme ke kanda, na kitembugu keji na jikkuncirondi. Wa su'alu rabi asara, ke su wo tammulu ɲani ke a do naxatandi. A ti i habadi yaxindi sere ay inta munda. I ga rono birebe, i da ko i haba ke da i tinta sere ke munda. Xa i di katu, katundi xote. Awa, basuntani. I ti a toxon xadire. Naam. Bal amru daraba kasula lam taqdir an tuhibbahu. Yo, ken ɲi men. I di katu. I di foroseni yaxinde i ni katu. I yaxay. Wacce i la hina yigo mbagandi kandi. Bo i kora xa nono wa. Xanu yenta kitte i kora xa nono inta munda lew. I ra ha bagandini kandi. Aha. Ma ken daga ma, ma daga ba. Al jawab. Wo habe kono jabe ŋa ke a ga yaxare dangani. Ngenta to ange ngalo be me hina. Manna Europe wa ba, manna Afrique ya. Parce que an ke su ke, kare go, a ga xo an ga Afrique. Kare go, a ga xo an ga Europe. Kara ke be a ga xo an ga Afrique. Xo an ga ti dan porose i dan katu nanti manna ɲaxi ke yigo ya. Ke hay xo Afrique ngolle ya. Afrique ya ni ga kera. Europe. Serne ya katu Europe nanti horose a ɲaxini kariya. An na ken ga tati kan kitte. A ga ɲa xo an ga kara. Xa an ga ti xadi an din tiri nalla hanki na bagandini kompendi. Ken xa ga ɲa xo xadi xo an ga Europe wa. Kara. Yaxare nte go bagandini kompen. Ay. Yaxare kiyane yaxare, i go kiyane yaxare ke xollon taxuna yimmen. A ra ganti xollon ŋuttu, i na tagi sigumen xiri. Europe nu wa ga nani, yaxare ke a nan ken xollon taxuna ɲimmen. Ke dan taxa to an ga kara be ku hillidi. Wa saniyan, nga hillandi be konno. Awa habanu maxa harbi, o di ɲaga le ɲaxaru ɲaxu, i maxi horose. I maxi horose. C'est vrai, o kuma jadi ke an ga na fiqhin payi. I da ko nanta wa daga na le ɲaxari an na ken porose yaxu ŋa sara a daga. Yaxarin xore ay, le ɲaxare a daga na horose. Tayib. Xa, kiyi kunta bana de baba. Kiyi kunta bana de. Hari ma jihadi ŋa da kengo, da kengo do maniya. I kuntiniya, lemme ke sarna, seren carna ɲana hitu nan xotanŋa. An cara nan tan xonno. An ga ti tongono. Ko ŋa da ko halle, yaxari, yaxu gabe ro Afrique yere, musunkiye. Ana maro xanu ye kamma, barakelli bogay. Xa kiyi kunta bana de baba. Kiye ke ke ɲampinda bakka de, a yampinda ken. Xasu baane ken, ki baane ken, kammu baanu kuwani, sanu baanu kuwani, soro kuwa hiti baane kota be ga xollenki. An da famba, soronta baana de, ganni an ga na le ɲaxaren porose na kini sere be yi. Ke malini kelle ɲaxare na xotondi ya xuncuwa, bo jikke ɲa nda sabu a ro saxiraxu. Xa sasa ke marambalinkiye, ke murtintankiye, ke jafan lagare, a ra walla me ke batarangalla. Kiye ga kinji ga na tinta munda. Walla na daga wartitayi. An paba nda kini ke ha. I ke ma gorrondi, an paba ga maxa kini ke. An mi ke hay, an nan do hay. Genan catégorie ani ke. I ke ga muɲi ga dan ŋutu an paba saxa mo. A ga dan katunan kini ya. Nanti foyi nan ŋutuwa, an na wari. A ra ku salle membirante la gana kari. Toxen do diminna, ken xa ga banga be, inde ku kunu yaxaru kuda, a na ɲini an ke ɲimme ke nda Allan fati. Hari Allan kuye, an moxontu de. Allan kuye mata kabe de. An da modi wari, Alla halle me kinne, an da banna wari, Alla halle me kinne, a sire, baraje ŋa yi, xa tuge laga lemme munda. A gana ɲa ganta lemme munda, an da lemme lo jahannaba ŋelen. An ken cere xa be ga da Allan kuyen kina ŋa nan danni modi ɲa yi tuwana ɲa yoro men kina ŋa Alla. Yaxare ke saxa ɲaxen. Duro ko to a gana yanga tunan tanta munda. Biliro haqqati lo juru koni. N baba ma bara. Xambi maxa. Yo, xibaru nanga ba. Wallahi ma bara. Ay, xambi, xa yambi maxa. Ha, an na kisi. An ke na ke ɲaxare wutu. Na ri foronton lo ke ɲaxen. Na ra toɲa. Na kuma yaxunŋa. Na butten baganday. Na teynun coyinday. Na xonnon coyinday. Ke ma ke gan kara kota be ni ha baɲi. A do toxe ɲan. Yogonu mi ga wati. Aywa. Wa thaniyan, ho be ga ni ŋa ti habanu kun maxa horsendi sasa, haqqatini kun ta bana. I na yampo maxa o kiyendi, o kiyendi kiyen ta bana. I kiye mare kiye. Wa thaniyan, sabu hillandi be ŋa ti habanu kun maxa horsendi. Yaxarin na du xaya i gonda ganta munda. A ko tandi de. Hari i gombe jara bingan xora. I gonna kiɲe ya, nanti i gonna tigiti yaxare be a ganta munda a xote. Sakka yaxare. Wa thalisan. Sabu sikkandi be ŋa ti maxa horsendi. O na jamal lagare ɲa di. An kallu yugo ke maxa daga ɲagundi. An maxa n pisiri ŋara. Sabu naxatandi be. Ŋa to maxa lemunu ku horose. Masha Allah. A ɲaana sabu ɲa sakka Europe nu. Lemunu ku na xusa wuri sarno ku yimmenu wa. Ken beti gollay. Ŋa no xodun kolla xo be konnanda axi yaxare. Xibarin kiɲa ŋolinun ŋa. Andi na me fahamu. An babanu. An ga tu nanti ko ki an ken tamunda ta lew pew. A kiɲa an carno. An carno ŋa na ba, an kawunu, a kono an kawunu da. An kawunu heti woli ŋa de. Kida an babanu ra wadi ga munu saxamo ŋa ɲini naxa kallu ngora xa walla ɲini naxa. I na me fahamu. Moye sugandayi. Allah wa kine juju ŋa. Tribunal. O sago hede. Soninko nta juju tu, an ga na sugo mbitta, a nan ke ɲa de. Wa su'alu li khamis ko, hinu yogonu wadi, moji ganta ku ɲaxen bagandini de. Modi suranta gilli pat, daga wandi yaxun londi. Pat, wandi yaxun bagandi. Xa juju, yan xoto modi ŋa fanka. Debugumu tunka lemmu, yan xoto mojinu ŋa fanka. Wa su'alu li khamis asara. Kesi wo 15ndi. A ti lahi sahare ɲa muruno maxa. I ma saha. Watte ɲaaniya. Watte be ga ni xa sondo ŋatte hasdaxu ɲaani gijimmen. I nta xeeri ŋalla sere su maxa. A ga nti ga rage nan cuno. Ma sahare wa keyma. Al jawab. Kan duma ɲi minne. Jaabe ŋa ni kebe yi. Maxen pakita. An ga xusa digame ke huncen korosina saxondi xa pampara. An ga ma hara goyi. Ko an ga ti hasdaxu ɲaana ngijimmen. Ko an ga xusa bedi xoore ke a raga. Ga xo an ga na gilli do cité plage Mauritanie, an ga kata geji. Ken bedi xoore de. Amma sale no, ya amma sale te. An ga xusa tonŋu ke huncen lagana lipa tabalin kamma. Nanti hasdaxu ɲaana ngijimmen. O da Allah ɲaaga o sondomu ndan sondomu. Ay ni labandi baka hasdaxu. Hasdaxu watti bure. Watti bure, watti maɲante. Ken peti problème, problème na minna, sere be ga kisina a loxo. Wa saniyan. Nga sabu hilandi be ko nanda axi. Hasidaxun sabunu. Sabu hana yonkinta munda yonkin dangiya. Gana ɲa banna, anta munda banna ndanganga. Gana ɲa fogume, gana ɲa jagundana, gana ɲa modi, anta munda, modi nta munda modi ndangiya. Gana ɲa jare, jare nta munda jare. Aro moxo ɲa hay ke. Te nungu mari se he, yaxaren nta munda yaxaren dangiya. Ke ana sabunu wa saniyan, sabu hillandi adamul ma'rifati bi annahu haram. Sere be ga nta tu nanti jeniyen bara, nanti hasidaxun baramunten ni. Ke do wa ɲaana sabu ŋa na xo su hasidaxun dabari. Wa thalitha, sabu sikkandi, al faghru, hu xaraxu, a ra wa ɲaana hasidin. An ke a ne koto koto an ga xo misidin gaja. Fontan maxa, fontan lemmun maxa, an gidanu tere, an xoxonan tere, ma an gidanu remmu hoyi maxa, an xoxonan lemmu hoyi maxa, hontan ke lemmun maxa. Allah ga man tanga yere, an cana men bonno wale. Inda harti, jaxange dari, ari daru, matu mar daru me ɲawo. Harangane jaabi ɲina tuyiniya. Allah ga mande mancando me kini xonnowa. Wa rabi'an, sabu naxa tandi be ga sere in jabuno hasidaxun ŋa. Iftikharu nasi alayhi, sere be ga na wosanga. Ho wo sere maxa nan xotanga, a ku sere le wosinanga. Anna hasidaxunu Allah ga mande ma. Wa khamisa, sabu karagandi. A ga sere in jabuno hasidaxun ŋa. Sere be ga nta kawandun terinkana. Ngani kawandun terinkana, insha Allah, Allah nan demana, na hasidaxun ŋa Allah. Wa sadisa, sabu tumundi, a ga sere la hasidaxun ŋa, shaytanu la'inu, Iblisa o xonne. Wa sabi'a, sabu ɲerundi be ga sere ŋa la hasidaxun ŋa. Saha, a do laxa hiya, an ɲonkinte ga na ɲi, an na ko xonno. A ga na an ga xaji, an ga saxa dogotoro manŋe, an to hinte, i ti hammi wo jalande, a ga he kali katte. Hammi wo jalande, a ga he sasi bagande. Wa thamina, sabu segundi be ga, hasidaxun sabu segundi, kallen munguye. Sere be ga na ŋa na simme kalle, hasidaxun tara barniyo. Wa tasi'a, sabu kabundinŋa, duna xanuyen po danginte. Sere be ga ne duna xanuye, amma yinday, duna mangu yinda ɲaxo, aman kiran na ɲaxo. Be na hari xotanga, an ge na ŋa na jallo ɲa salli. Naam. Wa thalithan, nga hi sikkandi be konnanda, ntanda hasidaxu be ga kisayi a loxo, xa ga ngaba soro be nu naxa, sere hananu tuwano modinu. Maliki bun Dinari keni tuwana xore arna hinne, a ti, aqbalu shahadata al ulama'i ala ghayrihim, wala aqbalu shahadata ba'dihim ala ba'd. Maliki bun Dinari ti, tuwano nga na sede soro tarano kamma, i wi sedaxu ŋuttu. Xi duru nga na sede me kamma i nta wuttu, parce que i di ɲi durun ni hasidaxu ɲa. An ga taxen panni ke ɲa. Tuwanu benu ga killen ko i ni soro. I be ga ni lampan xura, i be ga ni sanu, i be ga ni xasonu. Awa tube, hasidaxu an ga na mundunu, daga mundu modi ngunda hina. Be xonnaxu, hasidaxu. Wa thaniyan, soro hillandi benu, hasidaxu nga ngabidi, tey nundo gubudonu. Tey nun xalle mille samani xo gubudonun xalle. Ken ken daga timmu maɲe, bire be ketan ken do kartumun ta kine. Kartumu an dan kina. Ɲame di kina. Man daga kala bilme. Xa gubudonu yogonu, an na ti kuɲa mbura har tey nunga wa thalitha. Soro sikkandunu benu, hasidaxu nga ngabina xa bannanu. Ke banna ga na mugu, nanti ke toxo mbogu, an da xen xene. Ke xa na mugu, nanti ke toxo mbogu, an da xen xene. Wa rabi'an, soro naxatandinu, jagundana. Wa khamisan, soro karagandinu, axinu, habarenmu. Wa sadisan, soro tummundinu, talibo xaralenmo, ye kun xallen kin peti, hasidaxu burey, kunni kurasi ɲayita, e gijame nga na ɲi xaralenma sunta munda, xaralenma nga ɲi i kane, kun nange moxo ken jirani. Wa rabi'a, nga hina xatandi be ko nanda axi, asbabu ilaji al hasadi, hasidaxun kisiyen cabunu, ma hasidaxun jaranden cabunu, sabu hana nga, kudo hasidaxu an nan kata walla, an na tu nanti an ta tu mani sabun cigi, Allah ga da ke hasan nga na burin karanga. An ta tu de. Yo, a wa ɲi nan ken xeerin bay ke fuqara wali wa thaniyan. Sabu hillandi be ga ra wande mana. An na hasidaxu ngara. Xeeri be ga ke maxa an billa ga xonno. A ɲaga. Allati was'alu Allah min fadlihi. Kada Allah ɲaga fasangunta xunga be nga Allah maxa. Wa thalitha, sabu sikkandi, an nan payindi Allah ga ra fonnan ciraxu bene. Gella ga na ɲangi daga n xota nga na bure. An ga nan du hay. Alla man xa duro toxo de. A ga na xenpe saha, a wa maxa. Wa rabi'an, sabu naxatandi be ga ndemana, hasidaxun jarana, na bogangi jimmendi, an na tu nanti, an pandu tambindini xa huwa kun. Abada, an do suno, abada an do hammi, abada an do toxe, ken da Alla ke tamba ki moxon. An ga ma mulli Alla, Alla hay gusana ho tallan kappa kaman xeerinŋa ken bireya. Soninko nta n baba mana ŋa na na ɲere xobo. Ken da n toro, an da hasidaxu. Ken xa sare na ɲere, an da hasidaxu. Ken xa sare na ɲere, i ta ga na an ga ɲa sere gotte, i xusandu lingon day, manna, comme ça, manna sombin xati ken kita. Wa khamisa, sabu karagandi be ga no, an na tu nanti Alla ga na ken tu nanti ga da xeerin kini kari ya mage manga. A hay xeerin tallanji diniya. Wa sabi'a, hasidaxun jaranden sabu ɲerundi. An da sere sirun na ɲa do me. Wa thamina, hasidaxun jaranden sabu segundi. An na kawandun deringa, hasidaxun jarande, a sabu kabundi. An na Alla ɲaga nan kisi hasidaxun ŋa n cando men nan ceno. Hasidaxun sabu, hasidaxun jarande, a sabu tammundi. An na kalle simma. Wa su'alu sadis asara, ke su wo tammundi n bado tummundi i go ɲani key, yaxaru sikki ya na maxa. Yaxarin pana ke ro fillandi ke ma ɲi gemme saro sikkandi ŋarini, ma fana ŋa tini fillandi ke da ŋani, illo jahannaban pasira i dan na ɲa bane. Fillandi ke nda hara kuɲi, an ta jabini. Soxoba sana kuɲi, yaxaru ŋa ti, an ga ni kuɲi da ŋa janga de. Maxi kuɲi. Ke ga na kuɲinde ke wara, junubu ɲana i ba al jawab, o na ti, a ti ken palle, i go ke de yaxarin cikkandi ŋutu, ken yaxarin cikkandi gari keta, i go ndi xibarun cu toxo ke ɲama. A baga sunin cu lew, i su na ke sikkandi ya maxa. Ken xa, i go ke xa nan ken golle kiten xa na kam moxo. Al jawab, o na ti jaben, o da Alla ɲaga. Arna maxa gemme no i go ɲa xunnaxa. Digame kebe kundu ke yaxare kala kote neket. Nanti, awa fayda, illo jahannaba n pasangunta, i di te ne ke ɲa bane, ama jahannaba wariya. A da toxo ɲa mugu, an ga tu jarinde, an da toxo mugu, a da an da foto ŋari, an da, a do an da yimme wari. Kunni bane, kumpeti bane. A da jahannaba toxo ɲa mugu, ama wari. Arno tanga jahannabay. Yo, a ken pay kebe konno kunu, ŋara kebe kone. Wa ma adraka ma hiya, narun hamiya. Wa thaniyan, ŋa hillandi be konno, a xi yaxare ke ga na ke bane kuɲinden toxono ke xanne kama pakille men tay. Aya nta maxi kuɲi. A ken di ken bonda baro, a ga ta maxa kuɲa wara. Yaxaran kutiye junubun taxan ke, a ke tana ke ɲayi. O na wara. Yogonu, yogonu teyinaxu, teyinaxu suxa heti hasidaxu ɲani. An da tampe a na tuma. Bagati illo jahannaba n pasangunde na ngen na ɲa bane. Kesu, a mi sagon gitawo. A sagon ne an kina nan gollo ɲa taxa ɲimmendi ke. A ga ken paramina ya ɲa ko nanda kun. Wa su'alu sabi asara. Kesu wo tammundi ɲani ke a do ɲerundi. Ke gani go yaxaru hilli wa maxa. Yaxarin bane keti fofo maɲi di kina naxa. Jamu halle. Xa nami me ɲangiri ka karana, nan dagi di kina warame. A gilli ya, i kine gilli a ni katu, i ma hohoɲa. A na gira a ni ka, i ma hohoɲa. Inda tu i ga kebe ɲana al jawab, jabe ŋani kebe. An xibaren ko nan coronta. An ŋulinu, i na digamu yigonda. Ma an patan torono, a na ma hoho dabari an patan torono, garen binnan do bakkataxun kamma, gella ŋara ko gelli kundu ɲagani, a ganti toronde ŋalla, an cara non na solle siginda de. Solle ra ganta sikka di, i ɲeexun bagandi. Sere maxalle ɲaxaren toxo torando, xaja hinden noxondi. Wa su'alu thamina asara, kesu wo tammundi n bado segundi, fo ɲita ɲaniya, fo ɲitanu ɲambugiya, fo ɲita. O kunati humbunne, ŋa ta gana kare, anta motten bagandini ba. Walla fore. Yo keta ken fore nari ŋuno key. A wanqinde ke di tampindi. Yo. A ɲini i gana o fayda ke mumanta, motte ɲambakkay. A na ri ŋuna lemmenŋa, a na ri ŋunonŋa, bire magari dorokenŋa, axa motten xani sobe ɲa i daranta sallini, a wanqinde ke haga di tampindi sasa al jawab. Wona tandangani jabe ŋa, shafaka Allah. Gelli Allah na sahana ŋanda jawaye kamma, ando wasunten kutten cule wa thaniya. O ga hillandi be konnanda. Mislu hada yu'fa anha, aw anhu lil mashaqqa. Kumenu ŋa nay serenŋa, fo ɲitanu, walla na murati ke maxa sobe su, na boganduyi a xote ɲagani, serengumu ɲampana maxa i na tando ken nan calli. Qallu Jabi rahimahullah, wa ufiya. Sariyangumu ɲampa amma Bakka xoso su maxa, ya'suru. A wuruginden ga xotono. Xoso su, an ga na tanna bugudu, yanga tampina, a basi ko a bakka tusuru, yampana maxa. Xallu, a da hi gabe, gabe, gabe ɲa kontini, saxundiyene, ngana mo kay ti ka balali ba surin, ko fallu kutu mula londe. Fallu kutu mula fare ngana duguta, i sobe mbagandini, a gi falle kebe bagandini. A watti manga di, hadamaren mu yogonu xa wa ke mbagandini. Manga na sagandi. Xallu jabi, in kasura raddu. Xa bajunga no be xallu gati wa asari dummali lamu yo unka. A do hummunde mbatte, an ke to mbayi nan kunne. Xallu jabi sere be hummunde ngana ɲanga. Forenga bakkay, i ga ma butu, a ga bututi me, i yampana maxa. Ya Allah, i go nanti, lawli he dalile. Bo sasa o jamal lagare ɲa. Be su kebe ndal nganda anna ko. Risala kamandi ga me dalile he. O ku wangen dan kono ba. O hondo mina nga halle. A gen bagiri sasa. O ku hay ma ulluha. O ku hay kata salli hana ɲa. Kutu ana xorana digamu sahana, ani dalle gantay. Ke digame ke kite dalilen xa, qaida ɲalli tuwano ngara ko nanti, al mashaqqatu tajlibu taysiri. Anta ko ngadi? Sariya laxe xota ngari ta, newoye ɲallini. A ɲa xa lawal ngume ke kite ke dalilen ngadi. Ke qaida xa dalilen ngiri minna, Allah immenti la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Inta ho sakka sere kamma a ra ganta keben. Allah yimme anti, "Fattaqullaha mastata'tum." Xa kanu Allah, xa ga ra ga haqqe be da. I kunna tuwanu kun, firingumu na kitu ɲa konno i na daga i hajunga. Ki ga da hoho ko dalle ɲana. Imma Qur'ana, wa imma hadithe, wa imma qaida usuliyya, o koy gondo di mani qaida usuliyya. Anta sorongalle tranquille nga. Yelle arna sahale nga nan caga numa. Wa su'alu tasi asar. Question 18. Ke xane question ke din jana men ɲanko buru. Xoron maxa ɲa xoron cabar de. A ti wuyum bay 21 irigi. I ga yaxini a terenka de. I wuyum bay 21 irigi. I ga yaxini i wuyun ŋa sino 18. I di yaxindi haba tugunne re ɲigo ɲayi. Andoro ngindi ba? Haba tugunne be ga ni ya di, a haba di, haba na saxe bane, inta habe. Xa i kina ke xoro i mamaxa. A terenka de. I ga di yaxindi i go be. A haba di, haba na saxe. I go ke xadi a xoro i mamaxa. Xima ɲigo ke munda. A ro tiya. Ti halle i daga Angleterre. I ga kiɲeno. I da yigo tana warino. I ga ke ɲigo munda. Konta ki ɲi do ke ɲigo naxa. Migi fotonun xeyna da. Xa ngana mu kayi me, o ndangi ken digame, xo ken xibare ken dangiya. I ga daga, i kina ke xawano. Xa i ga kiɲe i kina ke, ama xanuye koyiya. A ɲini kata, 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 kata ta. Mi daga fatene, sumpun kututi sabu, o yi haba tugunne remme ɲani. I kina kiro kasonga. Awa. I da here ɲa, iyo, i kina ro kasonga. I haba tugunne tana wa ken ŋa ngele teri bane noxondi. Ken xadi haba, i na saxe inta habe. Ken di kiɲa i banŋe, yaxun bogu halle. Astaghfirullah, ken bire yaxun ma bogu. I kina wa kaso ke. I gida ɲigo ɲime wa ngele teri. I kiɲe i ken baba tugunne banŋe. I kina wa kaso ke. Yille garu ɲa konnona here ɲa i kina mbogu kaso ke. Walhamdulillah, maga bakka. Kota be ga xo lenki hay ken baba tugunne a banŋe. A ti wi de mana kahitin xibaronŋa. Xa gelli gelli kine ga ɲi kaso ke, haqqati kebe ya gumma hari bogu. I haba tugunne ke da toraxu ɲa koyi. A di mundu yaxu jeniye i bara. A ti gama dunŋe su. Inta kayiti roniya, i ni sagana gambe ya ya. I maxa moxo ŋa be sino sikki irigi. I gi haba tugunne ke banŋe. A ga sangana tiya, i da ga yaxun dabarini. I tampi. I da koni i ma da. I ma ti kanu laqqu. I da ko i gira ɲigondo, i gira ɲaxarenda. I gira ɲigo ke ke nangele teri bane ke ge linga ma torombe. I su ti kanu laqqu ɲa. I ti habatugun na keda. An ga ndi de mana. Duro xoto i sagandi katta Afrique. A ga na laganti de mana na kahi tilliya. Mannan caxudiya. I nta xa munde ga toxo yere i sagandi katta Afrique. Hara ga ne ke watu nanti ken digame, a ma giri buttenŋa. Bo i ma hay Afrique ya. Afrique ya su wa moxontu. Teyinnaxu, taxen xote, xonnen ŋa partout. I kena ɲille kundu, xonnon coyiniya. Xa, la same ɲandiro ke digame konnenti. Anda sehen pahamu. Ayo, masha Allah, la quwwata illa billah. I nta xa tu kete i ga kebe dabari ni hay ke ya de. I habatugunne ma sanci. I ga na bara maxa kota be a buttiyande. Ni ya ganda ga yampay mundu xadi. A na ti dengene Afrique ya ita. I na yampay mundu. A ga di yaqqe ɲa hay Angleterre, i ha maxa yaqqe ke banŋe ay, a di yaqqen di remmu. I da xibaren koni i ma da i ma ti kanu yaxu. A do soro laqqu. I ma ta ga ɲa kundu, Alla ga rini li me keta de. Hari konnan coye su ga da Alla ga rini li bo toran kasa hi kamma. Nde bugu. I nta mundayini habatugunne ke hayba. I nta mundayini a ro kasoyi. Naam. Naam. An nta munda nan fatugunne hayba. Kan baga mungu a kundu. A ken ba munde nan payi bawo. Ma ken peti. I gira ɲaxaren da xanu i na koni habada. I ta maxa ken dabari sumpun nan maxa daga kuti. Sumpun kuti ti ya tahana nde sane. An baga mungu a xadi kundu. Sumpu ken kuti. An pasanguntanga tora kebe di. An gira ɲaxaren ga na ke mullin ko an pabada. Gambe ara waɲana golle ke ɲeme. Ken ɲan tuturinta. Ken ɲan pasangunta gelli sino sikki. An paba ga sangana tan. A ti kebe ga di tallan kanu. Foronŋa te ɲani ma. I ga na daga Afrique. I ma hore ke maxa daga giri. I haba gabe gani. A saxunten ŋi habatugunne ke buru. A xoro i haba maxa. I habatugunne ke ni tuwana ɲa. I ga na ti i ŋuru i habatugunne ke i n daga noxu tana. Duna xani kinime. I ga na toxo i habatugunne maxa i kandi. A yaqqen ga na ketu kota be nanti da na dome a duna na giriya. Ya hay ke i kahiti he, golle he, paqqin lemme he, i habatugunne wi sagonda barni tiya, a tini migan kiɲa kotandi tanu filli sikkiya. Inda i dangini kompen ŋa birenu, maga toxo kati, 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 katiniya. I da duwawu mundo maxa. Kinan xibaren pay kundu. I ma yaxi. Kayitin pin pay. Gollin pin pay. A do xonnan coye. Sakka i yaxu hana ke ga bogu. I kine ke di soronti. Mi gari yago. Ha! I watu i ma yagu de, xintalatu yagu ke. Haqqatini, a ga i wa sallini wo sumunu. I ga ne salle noxondi bironi i wunuwa. Bironi i sikkana mi salle ke i me rage ba. A ti habatugunne ke ti dangani ko, an ga da wari xa ga murunu kundu, i nta duwa maxa, i di korteya, ke ŋa na ga he, i watu nan dire me ɲaana ŋa, i ke watu i ma korte. An da famu de. Awa, la ilaha illa, tanu sikki ma tanu hilli. Ke di yaqqen ta no. Nga seme ke ɲa di mene. Ke yaqqen ga no gube. Hakku nan katu ke me ta kitta. Lemine ke ti birenu, i nta la hajiri n jallini, wallahi. Bo a ga na kiɲa wurondi, i nan ta gilli, i n daga ken fajiri, i n daga wanqi, fajiri ke yi, a yaqqe ke maxa daga sobi. Al jawab, o na ti jaabe ŋa, nta xa haratu ŋa n xawa n ken nan ke digame jaabe ŋutu ti karabe. La ilaha illa Allah. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa thaniya. Ŋa hillandi be konno. An ga tan kiɲe halle Europe. An kine ke ma xanuye ko yaŋa. An baga mungu wa de. E ga tan ke ɲama tan ma ɲan kine mun na kara. An ga nta i gobe mun na. Kella wa xanuye ko inaŋa. An ga ta to an katta, katta, katta. A wa ɲini a ma ti ko siye ɲa kita. Nga noxonun xullaxo be konno katta yaxannun ŋa. Xa da mulli yaxun bakke ke. Nta kari munda, nta kari munda. Ɲa munda wacca, nta xa munda. A ga banga be, a hallen nta sirono. C'est vrai de, o kuwantini xadi yaxare ŋa nta i gobe munda, maxa toxa maxa, i gobe an ga nta yaxare munda, maxa gara de, xa. Sabu gana gantano, an ga ra balla i go ke, maxa bara i go ke kundun kundun ŋa ta. Parce que yaxu xaye ŋa na bugu, sere gabe ɲankinono tanŋa. Yogonu suno maɲati leminen ŋa. Amma an ke nta ke wari sasa. An ke ŋa nta ko ke yugo maxa sasa. Xa da mi maneji. An ta sangunta kundu, an patugun na kelli sangatanŋa. Wa thalithan, ŋa sikkandi be konno, n ke nta to jaman lagare yugo mando kita. Ho yaxarun ŋa di xa ho yugun ŋa, manda yugun kita, mando yugun kita, o jaman lagare, xirisun ni haqqi toxo, sere sirun ni haqqi toxo, kallunun ni haqqi toxo. Kebe ga jilla sama, hari sariya ŋa sagoyino, hari sariya ŋa ti sagoyino gunu benuwa, wala kun xa bonondi xadi. Ke an patugunne kundu, an nan ke habatugunne kundu. Sariyan kara, ke hayi, an ju maharame ɲa yi kundu. An paba axi ɲani, ke axi lumme ɲani. Sariyan tini honta ke yi, an do ken xidi, o ra ken xa bonondi. An ga tu hodo xoro bono ga he. Soron jeni, di me hallin xotolle ɲaxaru. Soron jeni, di habanu yaqu. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. An ken patugunne ken ta kayiti lona ŋa ma gana sangatanŋa. An ken paga tarde ke xibare konne ɲa di mene. Xarwangi na lo biro lagante ɲan. Bo Angleterre do France do Europe kutenta ba. I ku i ga konno sere hana be ga dan denge. O dan billa ga an kayitin kita sinon 10, an kayitin xibaren cuna ke ɲa. I ku a patran na ti do Saudi an bana. Saudi ga dan ke kafilin xibare. An na mugu de. Naam. Saudi xa dan ke kafilin xibare. An kafilin ga mande ma hale ma har kampi. Faransi ga nay key. An bay wurno an na daga Asan Salim bangi a ɲame. An xaranŋa, an na Faransin xara, i ra kompe kinnanŋa, i nande ma an ka hetulunŋa. An ga na ke ko gelli hale. Wallahi al-azim, a toxon xadile. Ala gellalla ganta kendanganta dangana an patugunne ke dangana ke ko ni dan lenke halle. Wallahi wo ko ni matugunne da. A gella ga ma Allah tu, a wiya ka kikentu. Gella ga ma kanu Allah yi, a kanna saka tugunne ke saka hay Europe wa. Problème na minna ke hindambe gana wuri gollo ya garen na ga tabane. A billa ga bakkano. Golle nda xote. Fala hawla wala quwwata illa billah. An ga ŋa ŋarjaxa ke noxoni, aha. Warabiyan, ŋa na xa tandi be kono na le ɲaxare, here ɲan nan bogu an ke habatugunne banŋe. Harangan dagana, awa, hoy ɲa banŋe, rofi senu. Angleterre kun xa moxon xote, i nan tirindi miɲi maɲaxanŋa, i nan tirindi kencu daga. Ken ga nta an na ɲille katta kara gana ga rawa gem. Walla an nan kina kena me fahamu xa ɲille sagene mey. Walla an na ɲandan ke ŋaxi banŋe katta Allah billa gana woye ɲananda. Ayan pasanda an na ɲan patigunne ke banŋe. An giri ɲigana. An giri sangana tanŋa. An giri hajun na barna ŋa ga ŋalla. A nan paten bonondi. A nan gaccen bonondi. A nan leminaxun bonondi. Sere be gana ho toxono Allah da ŋa munda. Allah na ho sagana battendi a gan pasanŋunta kebe ga ɲamma. O da Allah ɲaganda ne o yendo wo seyenŋa. Wa su'alul 20. Kesi wo 20 ɲa hayere. A ti hammi ɲanga be kamma. Asta hammi xote, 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 xote yaniya. Na ɲampi maxa inta munde ga hammi ke konno. I da duwawu ɲa mundo ita. A do sabunu benu ga rawa hammi ke jarna bakkiya. Al jawab. O na ti jabi o da Allah ɲaga arnan pammi ke jara. Xota be gan kamma, arna bo gan kamma. Insha Allah, Allah siranni. Xoro maxa jigidin koti, a da hammi gabe jara, wa thaniyan, hillandi. An ga to ɲampan maxa nta hammi ke konno, o yampa. Sere su ga be liberté ɲana maxa. Hammi be ga maxa, a konne nda koni mbalaxu. Basu sundai. A ga linganda maxa n pamme ke ko, maxa n paju ke yimme ko. A ga linganda ko, anta torene, kada ga kilun ken ta ko no bane, gundon te heɲeno ku maxa yere. Insha Allah. Wa thalithan, ga sikkandi be konno, amma hammin cahare. Hammin cahare. Sere be hammin gana gaban kamma. Hammi xote gana maxa, a jarene kammoxo. Hammin gella maxa kammoxo. Ndemi conférence, ndemi deresu mbagandini ke maxa. Deresu timmande, o na sabu gabe kono. Aw kendalla. Sabu hana, a wa gellay an na tu nanti, an pamme ke ga na gabo moxo, a ga na xoto moxo moxo. An na tu nanti, nemanu wa maxa Alla ga di kineŋa, ku ɲa n punu an pamme ke, ma ga ra ɲa. Wa thaniya, sabu hillandi be ga n demana, an pamme ke, na honne bugay, an na tu an pamme ke, a ga na xoro moxo moxo, an problème ke, a ga garaw Alla ga lehe ga xoro moxo moxo, a ɲa xotondini keŋa. Wa thalitha, sabu sikkandi be ga n demana an pamme ke, na honne bugay, an na tu nanti Alla subhanahu, tagi honu ku xibare ke, a da su dabariya, gelu duna billa ga taxunu. Ho horanta ken bayin. Wa rabiya, sabu naxatandi be ga n demana an pamme ke, na jara, na honne bugay, an na tu nanti an ni kome ɲa yi. Alla ni kamane, sagon na kamane ɲa da, sagon ta kome da. Wa khamisa, sabu karagandi be ga n demana an pamme ke, na ni wondi bakka maxa, an nan duŋe ti bima qaddara li mawla, bima qaddarahu li mawla, an nan duŋe ti Alla ga da ke be kitina an caxan kamma, an nan duŋe, an na sabari, an na muɲi, an na hintoxo Alla maxa, Alla honaŋa, a ya honi kammu, a ya honi ŋiɲe, a ya honi duna, a ya honi laxara, kitu na ya maxa, xaliben na ya maxa, a su kini Alla fere, kiite ke, duŋe tayi, tonŋa noxondi, muɲi sabari. A nan de ma hinu ɲaxe magandini, maxa mungu majuru bay tangaŋa de. قضاء الله والقدر فسلم والنيا، majuru bay tangalle. قضاء الله والقدر فسلم والنيا غبره، وكل الناس مادية ويقف الأول الأخر، ولو ترك البلا أحدا فما للرسل قد غبروا، وفي موت النبي لنا عزاء فيه مستبر. هي الدنيا تقلبنا فلا تبقي ولا تذر، فهذا هده مرض وهذا حنه الكبر. لا إله إلا الله. Ke Alla sire, ke Alla sire, ke Alla toxonni ya Allah. Ke Alla sire, ke Alla sire, ke Alla toxonni ya Allah. مفاعلة، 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 مفاعلة. Hammi ga na sere be kita, an na ti ya Allah. Tora ga na sere be kita, an na ti ya Allah. Watte ga na sere be kita, an na ti ya Allah. مفاعلة، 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 مفاعلة. Hammi ga ni n ke meme, n cemberanni ke Allah. Tora ga ni n ke meme, n tugeranni ke Allah. مفاعلة، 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 مفاعلة. Baba kara, ŋaxin kara, n ke tuge ti ke Allah. لا إله إلا الله. Hinin toxo Allah maxa jalla wa ala. A yanda hilla ga ni da kutu. A ga na moxo be ga na saga, a na ke ɲa dabarini. Wa sadisa, hi tumundi be ga n demana nan pamme ke jara. An nan dan xana ku nan dan pamme ke a xoto moxo moxo. An da dumine katta kotani, gedi dunan xibare ɲa he. Ken du, ken xa dumine kam moxo. Wa sabi'a, hi ɲerundi be ga n demana hammi ke. Na honni, an na tu nanti, an bane he hammintey. Sere gabe ɲa do hammin nan terne, yogonu hammin nan xoranŋa. An ga na ti waccen ke ma kahiti kita, n fama kara, n carno n pati n palle. Ke hay kaso ɲa 30 sine. Ke hay kaso ɲa a wuyu muma. An ga tu, doxotoron di ke ran dagarni kara. An ga tu, an ke jangana kun karanŋa. Ay na, an ga na ti n ke ma lemme kita, n di ma ŋa yaxun dabarni. Ke yaqqe ɲa, yaxu ɲa haga bogu, nan di sara wunday. Wa samina, sabu segundi be ga n demana, hammi ke, na honne bugay an maxa. An junumunun cimma de. Nanti junubu be no gi dabarni. I gabu ɲani de. Allah ga nora ga na ti kunŋa, o nta ke di wo. Wa tasi'a, hi kabundi be ga n demana. Na honne buga maxa xibare ŋa, hammi ke jarande, an na tu nanti, an junubu ɲamburu gane, hi tammunde an nan duwa, an na laxara xasa katta Allah subhanahu wa ta'ala, laxara xasaye, an ga na Allah xiri bane koti, Allah wa ɲimeni subhanahu wa ta'ala. An nan tuye katta Allah jalla wa ala, laxara xasan koy Allah, an kitin koy katta Allah. An na Allah ɲaga jalla wa ala, Allah nan demana subhanahu wa ta'ala. Allah immi an toni ɲaga ne Cheikh, hammi ɲaga na ga gaban gamma Allah e, a na tora mugan gamma, a na na wayen ɲankande. اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم. Jabi ga samma. اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر الأمم. لا إله إلا الله. Fode Sixu jaabi n gida. Misira Faransi. Casamance. Talibo ɲan xasidani kayre. O ga daga ɲima i kota be a di kamen talibe. Misira Faransi noxon di talibo Mbakke be ga ɲa. Dimin ci go be guna ngemoy. Talibo ndo ke ngemoy. Ke xasida fakkanni laxara xasa imbane ya. A ti Allahumma salli, fayda lerin pakke ɲeme. Ke nga na ge. O na xuso honni hasari. Baytan kanu kudi. Ma ga ti na waxo, ija shi'ta rafa al bala. An ga na rahi al bala na ŋurgi bakkan kamma. Wan niqam. A do yangan xata. Wa dafa al kurubi. An ga na rahi xoto, ni yonto bakkan kamma. Wa jalbu ni'am. An ga na rahi nema, ni futu kata ŋa fa qul. An nan ti bilisanin, ti nene, fasihin, a fasu lisana gun tegani, a tam, a timman tega, an nan ti, an nan ti, rafa'atu umuri. N di n pinu ŋurugi, li bari'i nasami, katta tage honun tagandana, a tanga na lahi, na li baran ŋurugi, yangan xata, na bogan kamma, hi xote, na bogan nu kamma, na neman putu kattanduyi, sugane ke duroxoto, maxa woli xiri, maxa malaikan ne xiri, maxa jinna xiri, maxa xabura xiri. An nan laxi jalla wa ala, a na hinu ɲaxen maganle. اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم. وكذلك آخر، hammi ɲontonde bakkan kamma, sadaxan dabari, a nan de mana, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ke ɲa wirdu ŋanduda, an nan taxanna hammin pay. Urdun calle, a ka handu maxa, an nan taxanna hammin, an na hammin pay. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.